шуысал тазьы: Удмурт Кенешлэсь ужзэ ваньмы асьмеос тодӥськомы, кӧня асьмелэн сьӧрамы лыкто удмуртъёс, кудъёсыз ке дась удмурт калык понна ужаны. Малы соос туннэ ӧвӧл Удмурт Кенеше пыриськемын тани городын, мон тодӥсько, как председатель городского совета. Малы уг пырисько, тодӥсько, потому что реально справедливый решениос уг луо, и чтобы калыкмес азьлань поттыны, голосование решаться кариське туж ӧжыт вопросъёс. Сое, как обычно, заглушать каро. Тани финно-угорский конгрессэ кызьы ветлӥм? Ветлӥм ми. Учкиськом, кызьы со ужез ортчытӥзы соседъёсмы милям, комиос, и кызьы ортчиз милям. Соос, малпаса, адями больше кенеше уз лыкты. Куке недостойный адямиез награждать каро, а достойныез кыле палэнэ, со моментэ луэ тупик. Уг лыкто ни больше кенеше адямиос. Ми тани городын та ньыль ар куспын мар но со быгатӥм лэсьтыны. Тани Трокай Борисовлэн памятникез борды тоже басьтӥським, ӵош ужазы милемын, артэ, шуом, медакадеми, мукет калыкъёс, но огазе кариськем бере со вырӟиз уж. Тӥни озьы ужан кулэ. Туннэ нуналын одӥг тӧро но одӥг копейка уг басьты, а вот кисьысьтыз туж трос поттэ. Пока ми тӧроосыз не обеспечим финансами, милям уз луы кенешын ужмы. Кытысь можно поттыны уксё? Если басьтӥськом 10 сюрс ке районын адями, 10 манетэн бичан ми обеспечим зарплатой кенешчимес. Йырмес ми должен обеспечить зарплатой. Только озьы можно азьланьтыны мыны. Собере туж трос верамын вал ни, мон туж троссэ татын поддерживать карисько, чтобы времядэс быдтытэк, шуысал тазьы. Кырӟанмы, асьмелэн гимнмы вань улонмес возьматэ. Ӝутэ йырдэс, удмуртъёс. Шуимы туннэ, давайте, значит, голосование закрытое. Дак сылом-а за закрытое голосование? Тау.